cara melakukan khutbah Jumat. Baiklah, tanpa memperpanjang kata, mari kita mulai pembahasan kita mengenai tata cara melakukan khutbah Jumat. Dalam melaksanakan khutbah Jumat, harus mengikuti rukun khutbah. Bila mana salah satu rukun itu tidak terpenuhi, maka akan membuat khutbah itu rusak atau tidak sah. Rukun khutbah terdiri dari dua bagian, yaitu khutbah pertama dan khutbah kedua. Keduanya dipisahkan dengan duduk di antara dua khutbah. Selain itu, yang juga perlu diperhatikan adalah bahwa khutbah Jumat itu dilakukan sebelum sholat Jumat, berbeda dengan khutbah Idul Fitri atau Idul Adha yang dilakukan setelah selesai sholat Id. Urutan khutbah Jumat. Untuk memulai khutbah Jumat, khatib memulai dengan mengucapkan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian, khatib duduk saat azan dikumandangkan. Setelah azan selesai dikumandangkan, khatib kembali berdiri untuk melakukan khutbah yang pertama. Setelah khutbah pertama selesai, khatib duduk sebentar di antara dua khutbah. Kemudian, khatib berdiri kembali untuk melakukan khutbah yang kedua. Perlu diperhatikan rukun khutbah. Yang pertama adalah membaca tahmid atau hamdalah, kemudian yang kedua membaca sholawat Nabi, yang ketiga wasiat taqwa, 4 membaca ayat Al-Quran, dan yang kelima doa di khutbah yang kedua. Rukun yang pertama, kedua, dan ketiga, yaitu membaca hamdalah, sholawat Nabi, dan wasiat taqwa, harus ada di kedua khutbah. Kita masuk ke khutbah pertama. Khutbah pertama dimulai dengan mengucapkan kalimat tahmid atau hamdalah dengan bentuk ucapan apapun yang mengandung pujian kepada Allah. Contoh bacaannya sangat bervariasi. Salah satu contohnya adalah Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Yang kedua adalah membaca sholawat Nabi. Salah satu contohnya adalah Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Yang ketiga adalah wasiat takwa dengan lafaz yang menunjukkan ajakan untuk bertakwa. Contoh bacaannya juga sangat bervariasi. Contohnya adalah Faya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Kemudian yang keempat adalah membaca ayat suci Al-Quran. Biasanya khatib akan membaca ayat Al-Quran yang mengajak kepada takwa atau ayat-ayat Al-Quran yang berhubungan dengan tema khutbah yang akan disampaikan. Contoh bacaannya adalah Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim A'udzu billahi minasyaitonir rajim Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Urutan selanjutnya, yang kelima adalah memulai isi khutbah pertama. Contohnya, Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Dalam kesempatan ini, khatib ingin menyampaikan sebuah pesan penting dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian kita membaca hadis atau ayat Al-Quran dan seterusnya. Di bagian akhir khutbah pertama, biasanya khatib membaca ayat Quran dan kalimat penutup seperti contoh berikut ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'asr innal insana lafi khusr
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Nah, demikianlah khutbah yang pertama selesai. Kemudian khotib duduk sebentar, lalu melanjutkan khutbah yang kedua. Sekarang kita masuk ke khutbah yang kedua. Urutan khutbah kedua kurang lebih sama dengan khutbah yang pertama, yaitu dimulai dengan membaca hamdalah, sholawat Nabi, wasiat takwa, dan ayat suci Al-Quran. Di bagian akhir khutbah kedua, khatib membaca doa untuk kaum muslimin. Supaya lebih jelas, mari kita lihat contoh bacaan khutbah kedua. Contoh bacaan khutbah kedua. Alhamdulillahi hamdan kama amar, wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, irghaman liman jahada bihi wa kafar. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الإنس والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى وذروا الفواحش ما ظهر وما بطن، وحافظوا على الطاعة وحضور الجمعة والجماعة، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه، فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحان وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر. أقيم الصلاة. Nah, demikianlah teman-teman semuanya, sahabat saung ilmu yang dirahmati Allah, mengenai tata cara atau urutan khutbah Jumat. Semoga bermanfaat. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.